مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم لا لونغ فرونسيز، ومرحبا بكم أيضا في هذا الدرس الجديد، وهو عبارة عن حوار ديالوج en français، حوار باللغة الفرنسية. الدرس الثاني. إذن هذه الحوارات من أجل الوصول إلى الاحتراف، أي الطريق إلى الاحتراف. وقد طلب مني العديد منكم هذه الحوارات، وأيضا أريد أن أقول لكم من أراد أن يعلم أبنائه سواء التلاميذ أو الطلاب يمكنه الضغط على لا لونغ فرونسيز، ومن ثم الضغط على بلاي ليست، وأن يبدأ الدروس من الأول. هناك برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين، ابدأ من قائمة القواعد. ستجد قائمة القواعد والقصص وأيضا النصوص وما إلى غير ذلك. هناك عدة برامج، حاول أن تتابع البرنامج من الأول، وهو فقط مجموعة من الفيديوهات. إذن سأبدأ الدرس على بركة الله. هذا الحوار سأقدم لكم فيه مجموعة من الجمل. سالي، سا، لي، دي، نجيم. Ce truc, je peux le jeter. Ce truc, je peux le jeter. سالي أو سالي باللغة الفرنسية يقولون سالي. دي نجيم. Ce truc, je peux le rejeter. يمكنكم أيضا أن تستعملوا أسماء غربية أو أسماء عربية. سالي، قل مثلا نجيم نضع مكانه فيليب. هذا الشيء هل يمكنني إذن رميه؟ فيليب أو نقول نجيم. إذن نجيم، نجيم. Ce truc، ce truc أي هذا الشيء. ce truc، je peux le jeter. je peux le jeter. أعيد معي. je peux le jeter. هل يمكنني رميه؟ هل يمكنني رميه؟ je peux le jeter. je peux le jeter. نجيم، tu plaisantes. tu plaisantes. tu plaisantes. C'est à François, il s'en sert pour nettoyer sa voiture. tu plaisantes. إذا أردت أن تقول أنت تمزح، tu plaisantes. C'est à François. François اسم، يمكن أن نقول c'est à ياسين، c'est à كريم، c'est à François. أستعمل بعض الأحيان الأسماء الغربية لكي تتعلموا أيضا الأسماء المستعملة في فرنسا. François، c'est à François. il s'en sert pour nettoyer sa voiture. نجيم، tu plaisantes. أنت تمزحي. c'est à François. إنه لفرانسوا. أي ذلك الشيء الذي أردت أن ترميه سالي هو لفرانسوا. elle s'en sert أي يساعده، أو إنه يستخدمه pour nettoyer، لتنظيف، pour nettoyer sa voiture، سيارته. sa voiture، سيارته. tu plaisantes. c'est à François, il s'en sert pour nettoyer sa voiture. tu plaisantes. c'est à François, il s'en sert pour nettoyer sa voiture. أنت تمزح، tu plaisantes. tu plaisantes. c'est à François، إنه لفرانسوا، il s'en sert pour nettoyer sa voiture. il s'en sert. il sert. إذا تكلمنا عن il sert نقول أنه يساعده. il sert، يساعد. il se sert، يساعد نفسه. il s'en sert، يساعده أو يستخدمه pour nettoyer، لتنظيف أو لأجل تنظيف sa voiture، سيارته. إذن tu plaisantes. c'est à François، elle s'en sert pour nettoyer sa voiture. tu plaisantes. c'est à François، elle s'en sert pour nettoyer sa voiture. Sally، oh
j'en ai assez de tous ces machines qui traînent et qui ne servent à rien. Vous ne pouvez pas faire des efforts pour que l'appartement soit plus agréable à vivre. La colocation, c'est bien pour faire des économies, mais ça commence à me déprimer. Sali et Sali, oh, je n'ai assez de tout. عندما أنتهي من الترجمة سأحاول تكبير اللغة الفرنسية وسأشرح الكلمات بدقة وكيف قمنا بتركيب هذه الجمل. إذن je n'ai assez de tout. لقد سئمت من كل هذه الآليات أو سأقول هذه الأشياء وذلك سأقوم بترجمتها هذه الآلات. سي ماشين الآلات عفوا وليس الآليات الآلات qui traînent et qui ne servent à rien. الكلمة traîne تعني يتسكع أو يتجول أو يجر أو يسحب. إذن qui traîne التي تتجول et qui ne servent à rien ولا فائدة منها ولا تستخدم لشيء ولا تساعدنا في أي شيء. Vous ne pouvez pas faire des efforts. لا يمكنك بذل الجهود pour que l'appartement soit plus agréable à vivre. Pour جعل الشقة l'appartement الشقة soit plus agréable أكثر متعة أو رائعة للعيش فيها أو أكثر متعة للعيش فيها. لا colocation مثلا مشاركة السكن. يمكنكم أنتم أن تقوموا بترجمة هذه الفقرة بالضبط. La colocation c'est bien pour faire des économies mais ça commence à me déprimer. إذن حاولوا أنتم أن تترجموا هذه الجملة. إذن قلنا la colocation مشاركة السكن c'est bien pour faire des économies. هو مفيد لتوفير المال. لتوفير المال c'est bien pour faire des économies et لتقتصد أو لتوفر المال. mais ça commence à me déprimer. لكنه يبدأ في إحباطي أو لكن هذا mais ça لكن هذا بدأ في إحباطي. بدأ في إحباطي. إذن الآن قمت بتكبير الكتابة لكي نشرح جملة جملة. Je n'ai assez de tous ces machines. إذا قلنا أو إذا قلت لشخص ما je n'ai assez de tous ces machines, je n'ai assez de tous ces machines أي أنا تعبت من هذه الآلات. Je n'ai assez de tous ces machines qui traînent et qui ne servent à rien. الآن قمت بتكبير ما قالته سالي لكي أشرحه بدقة. Je n'ai assez de tous ces machines. إذا قلت je n'ai assez de tous ces machines فأنت تقول أنا متعب من هذه الآلات. أنا تعبت من هذه الآلات. qui traîne التي تتسكع أو تتجول. qui traîne et qui ne servent à rien والتي لا تساعدنا في أي شيء والتي لا تستخدم لأي شيء et qui ne servent à rien والتي لا تساعد في أي شيء والتي لا تستخدم في أي شيء. Vous ne pouvez pas faire des efforts. ألا يمكنك أن تقوم بمجهود. Vous ne pouvez pas faire des efforts pour que l'appartement soit plus agréable à vivre. Vous ne pouvez pas faire des efforts. ألا يمكنك القيام بمجهود
faire des efforts أي القيام بمجهود pour que لأجل أن l'appartement الشقة soit تكون plus agréable أي رائعة جدا à vivre أي العيش فيها للعيش أي رائعة أو جميلة أو يعني سنعيش فيها بشكل رائع. لا كولوكاسيون نسكن نحن الاثنين في شقة واحدة ونتعاون على كرائها مثلا. La colocation, c'est bien pour faire des économies. C'est bien pour faire des économies. هي رائعة للاقتصاد المال. Mais ça commence à déprimer. لكن هذا بدأ يجعلني أحبط. نجيم allez Sally arrête, ce n'est pas très grave tout ça, le désordre ça n'a jamais tué personne. أي نجيم هيا يا سالي توقفي هذا ليس خطيرا جدا. Ce n'est pas très grave tout ça. Le désordre الفوضى نقول le désordre أي عدم ترتيب أو عدم تنظيم. Le désordre أي عدم ترتيب الأغراض أو عدم تنظيم الأغراض. مثلا المنزل غير مرتب نقول بأن المنزل مثلا في فوضى. Le désordre عدم التنظيم أو عدم الترتيب أو الفوضى. Ça n'a jamais tué personne. Ça n'a jamais tué personne. إنه لم يقتل أحدا أو هذا لم يقتل أحدا. Ça n'a jamais tué personne. هذا لم يقتل أحدا. الفوضى le désordre. Ça n'a jamais tué personne. Ça n'a jamais tué personne. Alice, allez, arrête. Ce n'est pas très grave tout ça. Le désordre, ça n'a jamais tué personne. إذن يمكن أن تعيدوا معي. Alice, allez, arrête. Ce n'est pas très grave tout ça. إذن ce n'est pas très grave tout ça. أي هذا ليس خطيرا جدا. Ce n'est pas très grave tout ça. هذا ليس خطيرا جدا. إذن جمل مهمة جدا يمكنكم أن تستعملوها. وأيضا ça n'a jamais tué personne. Ça n'a jamais tué personne. هذا لم يقتل أحدا أبدا. Sally, oui, mais là, il y en a trop. Pour ne pas le voir, il faut être aveugle. Oui, mais là, il y en a trop. Oui, mais là, il y en a trop. Pour ne pas le voir, il faut être aveugle. Sally, oui, mais là, نعم, mais là, لكن هناك, il y en a trop. هناك الكثير. Il y en a trop. هناك الكثير. Pour ne pas le voir, لكي لا تراه. Pour لي أو لأجل أن لا تراه مثلا. Pour ne pas le voir, لكي لا تراه, il faut يجب أو ينبغي عليك. Il faut يجب أو ينبغي عليك être أن تكون aveugle أعمى. إذن هنا ينبغي عليك أن تكون أعمى. Oui, mais là, il y en a trop. يعني الجملة il y en a trop يمكن أن تستعملها دائما. Il y en a trop. Il y en a trop. Oui, mais là, il y en a trop. Oui, mais là, il y en a trop. Pour ne pas le voir, il faut être aveugle. Pour ne pas le voir, il faut être aveugle. Il faut être aveugle. Oui, mais là, il y en a trop. Pour ne pas le voir, il faut être aveugle. Il faut être aveugle. أي ينبغي عليك أن تكون أعمى. أو ينبغي أن تكون أعمى. نجيم, bon, j'ai une idée. J'ai une idée. Et toi,
de te remonter le moral. Je t'invite à dîner au restaurant. Najim, bon, j'ai une idée, histoire de te remonter le moral. Je t'invite à dîner au restaurant. Najim, bon, Hassanan, ou جيد, j'ai une idée. J'ai une idée. لدي, j'ai une idée, فكرة, histoire de te remonter le moral. أي فقط لإبهاجك. فقط لإبهاجك, histoire de te remonter le moral. إذا قلنا histoire de te remonter le moral, أي فقط لأبهجك. أو هذا فيما يخص إبهاجك، أو يمكن أن نقول كترجمة حرفية هذا فيما يخص إبهاجك. Histoire de te remonter le moral, je t'invite à dîner au restaurant. أدعوك, je t'invite à dîner لتناول العشاء. à dîner لتناول العشاء au restaurant في المطعم. إذا نجيم, bon, j'ai une idée, histoire de te remonter le moral, je t'invite à dîner au restaurant. Sali, ça, c'est sympa. Mais je suis sûr que tu fais ça seulement pour que j'arrête de me plaindre. J'arrête de me plaindre. إذن Sali, ça, c'est sympa, mais je suis sûr que tu fais ça seulement pour que j'arrête de me plaindre. إذن Sali, ça c'est sympa, هذا لطيف, mais je suis sûr, لكنني متأكدة que tu fais ça من أنك تفعل ذلك أو تفعل هذا seulement pour que j'arrête فقط حتى أتوقف عن الشكوى أو لأتوقف عن الشكوى. إذن ça c'est sympa, هذا لطيف, ça c'est sympa, mais je suis sûr, لكنني أنا متأكدة. إذن سالي تقول أنا متأكدة, لكنني متأكدة من أنك تفعل, que tu fais ça, من أنك تفعل هذا, seulement, فقط, pour que j'arrête, حتى أتوقف, de me plaindre, عن الشكوى, حتى أتوقف عن الشكوى, me plaindre, أن أشتكي. إذن ça, c'est sympa, mais je suis sûr que tu fais ça seulement pour que j'arrête de me plaindre. Mais je suis sûr que لكنني متأكدة أن tu fais ça تفعل هذا pour que j'arrête de me plaindre حتى أتوقف من الشكوى. إذا مشاهدينا الكرام, أشكركم كثيرا على تتبعكم لهذا الفيديو, وأريد أن أقول لكم من أراد أن يتعلم اللغة الفرنسية سواء من التلاميذ أو الطلاب أو الآباء أو أي شخص أراد أن يتعلم اللغة الفرنسية سواء التكلم أو القراءة أو الكتابة أو ما شابه, فيمكنه الضغط على لا لونغ فرونسيز أسفل الفيديو واسم القناة, والضغط على بلاي ليست أو قوائم تشغيل, والنزول إلى أسفل ستجد برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المبتدئ, وبرنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المتوسط, وبرنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المحترف. ويمكنكم أيضا أن تشاركوا في القناة, اضغطوا على اشتراك وفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد, وحاولوا أن تضغطوا على جيم وأن تشاركوا الفيديو. شاركوا الفيديو عبر الواتساب أو الفيسبوك أو تويتر لكي تعم الفائدة. وجزاكم الله خيرا, وإلى لقاء آخر فيديو آخر إن شاء الله.